Kilo veremiyorum, diyet yapamıyorum, tatlı krizime hayır diyemiyorum. Bu neden oluyor ve buna neden dur diyemiyoruz biliyor musun? Belki de kıtlık tüneli yaşıyorsundur. Karanlık bir tünelde elinde el feneriyle kendini hayal etmeni istiyorum. Elindeki o feneri açtığında tünelin tamamı aydınlanmaz değil mi? Yalnızca önündeki birkaç adımlık yolu görebilecek kadar aydınlatır. Yani anlık bir rahatlama hissettiriyor o anda. Ben yolumu görüyorum hissiyatı. Peki tatlıyı yediğinde ne oluyor? Sen de o tatlıyı yediğinde beynin diyor ki evet şu anda bir problem yok, ben bu tatlıyı yedim ve rahatladım. Ama uzun vadede bizi pek de mutlu etmiyor gibi. Krizi hissediyorsun, yemek istiyorsun, yiyorsun, rahatlıyorsun ve tekrar kriz geçiriyorsun, tekrar yiyorsun, pişmanlık duyuyorsun. Çünkü anlık bir rahatlamayla sadece o tünelin bir kısmını görüyorsun, birkaç adım atıyorsun ama o tünelden çıkamıyorsun. Aynı o anlık tatlı yiyip rahatlama hissiyatına kavuştuğumuz ve uzun vadede kilo veremememiz gibi, değil mi? Çünkü bazen mesele tatlı değil, boşluk hissi.